Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak tein a thawh ṭhan ni zingka ah kan fale mino hna minung 40 ma 41 deuh dah kan si tu hi 41 ti okay 41 nih tipil ing dingin bantukin Bawipa caah pumh apnak thinlung biachahnak an ngeih caah Pathian kan thangṭhat. Keimah pumpak zong kan fale nan dihlak nihin ah tipil pe dingin Pathian nih caan ṭha ka pekmi hi ka lawm tuk. Nan zapi zong kan lawmhpi tuk hna. Kan Baibal ca chungah kuatkhatnak Peter a ngan pathum a hme 21 ah kan hmuhmi cu tipil innak hi pumhnawm thianhnak kholhnak a si lo. Sihmanhsehlaw chiaṭha thleidannak thinlung nih Bawipa sin i biakamnak a tuahnak tu a si a ti. Nihin ah kan fale tipil nan in lai tikah hin nan chiaṭha thleidannak thinlung in Bawipa caah biakamnak nan ser ni a si. High school siang a kaimi nih cun nan hngalh dih i high school nan graduate tikah graduation ni lunglawm te nan hman tikah khin a sunglawi tuk i asinain high school graduation kan vun tuah tikah khin khi ni khin high school a dih cang. High school kai a um ti lo. Mah bantuk cu tipil innak a si lo. Tipil innak cu nihin thawk in Bawipa sinah biakamnak pumpeknak nan ngei i nihin thawk in Bawipa caah nan nun karhlan aa thawk ni tu a si. Cucaah cun a sunglawi tuk. Ralkap hna miphun le ram caah an nun an i pe i training an tuah i cu dih cun ceremony an tuah i ram thantar flag hmai ah biakamnak an ngei i cu hnu thawk in ram le miphun caah an nun bantuk kha a si. Cucaah cun a sunglawi tuk. Hringtu nu le pa, u le nau, fale vialte le Khrihfabu hruaitu, zumtu u le nau vialte hna nihin hi kan caah a sunglawi tukmi a si. Khrihfabu cu Pathian innchungkhar kan si i innchungkhar khar chungah kan fale zumhnak lei in biachahnak a ngei i cu zumhnak cu nunnak in tipil innak in a langhtermi hna Khrihfabu chungtel tling a thar 41 kan ngeih ni a si. Cucaah cun Pathian Khrihfabu a simi, Pathian innchungkhar khar a simi nu le pa u le nau hna nih kan chungtel tling kan mino thar lunglawm tein dong hna u sih. Tipil ing dingmi hna zong nih nihin thawk in Pathian innchungkhar khar chungah chungtel tling ka si. Innchungkhar khar ah hin ṭuanvo a ngeimi ka si timi thinlung put te zong hin nihin ah hin kan thinlung biachahnak um sehlaw ti kha vun chim ka duhmi a si. Bible ca ka vun rel lai i ka rel dih tikah hramthawknak ah thla kan cam lai. Thla kan vun cam dih khan atu i pastor pa nih min a vun rel bantuk te khan a chang chang ten aa tlang in nan vun dir lai i tipil innak ah nan rak lan cang ko lai. Matthai a ngan 28 a hme 18. Jesuh nih cun a hun naih hna i vancung le vawlei cung i a ummi nawlngeihnak vialte cu pek ka si cang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law Kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiang in ka um lai, tiah a ti hna. Kan zapi thla kan cam lai. A fapa ngeihchunte pek tiangin kan zawn a kan ruattu le a kan zaangfahtu kan biakmi kan Pathian. Kan Bawipa Jesuh Khrih thihnak in a thawh ṭhan ni sunglawi zingka ah na Khrihfabu ICBC i kan fale kan mino hna chungin 41 nih tipilnak ing dingin an nunnak timhtuahnak le caan ṭha caan sunglawi na hun kan serpiaknak cungah hin kan i lawm tuk hringhran ko. Maw Bawipa nihin ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih robia a kan vuihtak i a kan fial bantukin kan fale hna cu tipilnak kan pek hna lai. Maw Bawipa nangmah nih kan umpi. Nangmah nih na Thiang Thlarau in kan thuam law kan tuahmi kip ah hin nangmah thluachuahnak um hram ko seh. Kan fale tipil ing dingmi hna an dihlak nun zongah hin nangmah Thiang Thlarau rianṭuannak an cungah phan hram ko seh law nihin i nangmah an in zumhnak le nangmah caah pumpeknak biachahnak an ngei i tuahsernak in na fale an sinak an langhter tikah hin hi nih hin thlarau hmai le an nun lamthluan vialte lamhruai seh law an nun chung nangmah caah a nung khomi fanu fapa an si khawh nakhnga nangmah nih run zaangfah hna run bawm hna thluachuah run pe hram ko hna. Nihin i tipil kan innak ah hin nangmah thluachuah kan herh, nangmah umpinak kan herh ko. Kan nunnak le kan sining vialte atu kan program vialte nangmah kut chungah kan in pek. Jesuh Khrih min in na sinah lunglawm tein zaangfah kan in hal kan Pathian. Amen. Tu cu kan fale hmunhma an vun la cang lai. Tipil pek lio ah hin Khrihfa hlabu 202 hi pakhatnak a vun in dih ah khan kan vun sa te lai i pianist le cun Reverend Dr. Hrang Hlei hruainak in hla kan vun sa ti te hna lai. Duhsah tein. Duhsah tein. Hika kha step kha a dongh tiang tein an kal lai an tla sual lai. Bawlawmnak nih Bawi Jesuh kha keimah ka biak ka zumhnak nih. Bawi ṭhahnem Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Atu keimah Amah cu ka sual ruangah vailam cungah a thi i nithum ni zingah nithumnak zingah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu a si tiah na cohlang maw? Siahcun Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni, a dih cang rian, pi a dih cang, keimah cu Jesuh mi ka si. Jesuh au thawng ka thei ka Biakṭhakun Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i Nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah A ka lawmhter, lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Na ngam lo i saupi ka um, ka ra ko lai. Hi umnak ah Bawipa sinin i ṭhen Dawt Chinrem, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Thlacamnak kha a ka Bawipa nih thluachuah in pe seh. Nifate in a ka lawmhter. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Dawtu Sui, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Jesuh ka sual a ṭawlnak ni thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in a ka lawmhter lawmhnak ni Emily Dr. Chin Par Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Atu keimah lungah lawmza Pathian nih thluachuah pe seh. Mi sinah ka chim lai a si. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Thlacamnak Grace Suibor Lian Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. A ṭawlnak ni a dih cang Pathian nih thluachuah in pe seh. Ti a dih cang keimah cu Jesuh mi ka si Jesuh au thaw ka thei a hung a ka auh cang lawmhnak tampi lawmhnak ni Hnem Sui Chin Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah. Lawmhnak ni Jesuh ka sual a ṭawlnak ni na ngam loin saupi ka um ka ra ko lai. hi umnak ah Jenny Huang Chin Tial Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Jesuh ka sual a ṭawlnak Thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in ka ka lawmhter lawmhnak ni lawmhnak ni Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Jessica Dawt Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. A ka dawt caah ka lawm te lai. Bawipa nih thluachuah in pe seh mu. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni, thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in a ka lawmhter. Julie Biaksui Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmnak ni Bawi Jesuh kha keimah ka bia ka zumnak ni atu keimah lung a lawm cang mi sin ah ka chim lai a si. Lawmnak ni Lily Dawt Hlei Zing Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmnak ni Lawmnak ni Jesuh ka sual a ṭawlnak ni a dih cang rian pi a dih cang keimah cu Jesuh mi ka si Jesuh au thawng kei ka theih cang. Lindsay Siangṭhapar Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Thlacamnak kha a ka cawnpiak. Pathian thluachuah pe seh. Nifate in a ka lawmhter. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Na ngam loin saupi ka um ka ral Ngun Iang Ṭial, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah a thi, vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmhnak nih Jesuh ka sual a ṭawlnak nih thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Ka biakamnak Pathian theih cang nifate in Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i ni thumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pe. Jesuh ka sual a ṭawlnak ni thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in a ka lawmhter lawmhnak ni lawmhnak ni Jesuh ka sual a ka ṭawlpiak. Par Iang Khulia Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ka ṭawlpi. Thlacamnak kha a ka cawnpiak, nifate in a ka lawmhter. Rebekah Biakcin Iang Thawng Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah Jesuh au thawng kai ka thei cang a ka lawmhnak tampi lawmhnak ni lawmhnak ni Jesuh ka sual Rosie Ṭhachin Sung Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Jesuh ka sual a ṭawlnak ding na ngam lo in saupi ka um ka ra ko lai hi umnak ah Bawipa sinin Rosi Zayang Pa Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Thlacamnak kha a ka cawnpiak. Nifate in a ka lawmhter. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Ka biakamnak Pathian theih cang Ruth Bawi in Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmhnak ni Khuazing sung ka sual a dawtnak nih thlacamnak kha a ka cawnpiak. Nifate in a ka lawmhter. Lawmhnak nih, lawmhnak nih Jesuh ka sual. Ṭial Len Sung, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Lawmhnak nih, lawmhnak nih, Jesuh ka sual a ṭawlnak nih thlacamnak kha a ka cawnpiak. Nifa Van Cer Cin, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Ka zum. Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. A ka au cang. Lawmhnak nih, lawmhnak nih, Ngun Ṭha Par, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Jesuh ka sual a ṭawlnak nih na ngam loin saupi ka um ka ra ko lai hi umnak ah. Bawi Hnin Thang, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa Fa Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Na cate kha. Jesuh ka sual a ṭawlnak nih ka biakamnak Pathian theih cang. Biak Ṭha Thang Phung Thang Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Chanuk Sang Cin Thang, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Daniel Lian, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Ka zum. Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka khamhtu si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Hoi Chun Lian, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Ka zum. Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Ka zum. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Cohlang. Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Hramthang Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Jacob Van Bawi Hrin Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Thluachuah in pe seh. Joseph Thang Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Ka zum. Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Ka zum. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Ka cohlang. Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah in pe seh. Joseph Uklian Thang Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Lainawl Thawng, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuah pe seh. Paul Cung Thawng Lian Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Paul Vanram Lian, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Zum ko. Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Zum ko. Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Bawipa nih thluachuah in pe seh. Maw lawmhnak ni Bawi Jesuh kha keimah ka biak. Maw lawmhnak ni Bawi Jesuh kha Shailin Tate, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka sual ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian thluachuah in pe seh. A ṭawlnak i thlacamnak kha a ka cawnpiak. Nifa tein a ka lawmhter. Lawmhnak ni, lawmhnak ni. Simon Van Bawi Ceu, Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Jesuh a tho ka thei Pathian nih thluachuah in pe seh. A ka auh caah lawmhnak tampi lawmhnak ni lawmhnak ni Jesuh ka sual a ṭawlnak ni thlacamnak kha a ka Sianglian Hmun, cawnpiak. Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. A ngam loin saupi ka um, ka ra ko lai hi umnak ah Bawipa sinin i ṭhen hin hlah, a lianngan bik Bawipa a si. Thawngpi Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i Nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Pathian nih thluachuahnak pe seh. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Ka biakarnak Pathian theih cang fate Vanram lian Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Lawmhnak ni Jesuh ka sual a ṭawlnak ni thlacamnak kha a ka cawnpiak nifate in a ka lawmhter lawmhnak ni Lawmhnak ni Van ni lian tluang nih Jesuh Khrih cu Pathian Fapa a si tiah na zum maw? Amah cu ka sualnak ruangah vailam cungah a thi i nithumnak ah a tho ṭhan tiah na zum maw? Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Khamhtu a si tiah na cohlang maw? Pa, Fa, Thiang Thlarau min in tipilnak kan pek. Atu keimah lungna nuam cang mi sinah ka Pathian nih thluachuahnak in pe seh. Chim lai a si. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. Ni tamnak kha a ka cawnpiak, nifate in a ka lawmhter. Lawmhnak ni, lawmhnak ni, Jesuh ka sual a ṭawlnak ni. A za rih lai. Pathian umpinak thawngin tlamtling tein tipil innak kan tuah khawh. Tipil ingmi kan mino hna, kan fale dihlak Pathian nih thluachuahnak pe hram ko hna seh. Pathian sin lawmhnak bia kan chim ta lai. Maw kan Bawipa le kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin i kan tuahmi hi nangmah nih na kan cohlanmi le thluachuah na kan pekmi hrimhrim zong a si ti zong hi kan zumh caah kan i lawm tuk. Kan fale tipil a ingmi vialte an nunnak nangmah nih dawmhtlai hna, lamhruai hna. Nangmah ṭhawnnak le nangmah nih thlarau fimchimhnak lamhruainak lo cun zumhnak lamthluan ah hin an caah rawhralnak zong a um kho, tluknak zong um kho, thadernak zong um khawh caah nangmah nih nitin in lamhruai zungzal hna law na sunpar lingannak caah hmang hram ko hna. Kan tuah sualmi, kan chim sualmi, kan ruah sualmi um si ahcun kan ngaithiam hram law nihin i tipil innak program kan ngeihmi hi kan cohlang hram ko law thluachuah kan pe hram ko tiah Jesuh Khrih min in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen.